Good morning, guys. Good morning. Tei lamsogo norokno ani video kwtalo. Tini hwnkhe Sunday. Tini special day, harvest day. Girjao mwkhwtwng yaphalaimani de. Hwnkhe ang tamo rinai hinwi uansukha. Eko khanta bwthai kwbangma tongo. Hwnkhe omono khagwi rinai. Norok nai tongdi. Khamta khakbai tei tamo tamo mwkhwtwng mano naigrana, hwnkhe norok paya sakno nai tongdi. Gorta bang tongkha eko eko. Eko. Hostel kwbangma wngwi tongkha. Eko tabuk. Eko khanta aswk mankha. Bisingo naitugwi. Eko tabuk phungo hwnkhe o ano pengwi chalai sinai chwng. Swtwi bwlai bai khlaiwi motom khaiwi khe. Girja thanani swkang sabo sabo thokjak bai sabo sabo chaya, baksa chaya tongo khetoni arok. Finally je tongmani, je manmani ang mwkhwtwng eko naituk paikha, orai bwlai, hwnkhe jinga kisa mankha, tei phantok bwtwi haino chadrop, tei khamta eko paper o khe daui khe rinai. Tabuk hwnkhe samung paikha, samung paiwi khe ang mwkhango kisa eko omo, tomato bai khaiwi, abo hwnkhe tamo hwnkhe mairung guri bai swtwi no ang tomato bai khe hunai, tamni bagwi hwnkhe tomato o to vitamin C tongo, chwng jotono saimano. Hwnkhe tabuk hwnkhe to sokpaikha. Obo khe chini bwrwirokni panda, aswk borok kwrwi. Ani pholao nwng kwrwi khe, ani mangle kwthwi se. Jisu nwng kwrwi khe, saimano samung hamyano, tangjago ang hamyano. Ano saiman rwo pholao, naya ang boni kokno, kaham tangna muchungo, tangdwya swngchar kasuo. Eko je bui rwphabaimani tamo hwnkhe mwkhwtwng sobji rok je manmani rwphailaio. Bo yoglak da aroni. O bag ni kar je khuna. O mai da bo. Tabuk hwnkhe chwrai kwthar yapharlaina nai tongo Kaitorni thani o. Kaitor rwya khe maya. Hwnkhe aboni bagwi, oro obono sao, obo hwnkhe Kaitorni thani o chini manthai. Hwnkhe manthai hwnwi hwnphano, manthaini bisingo phano maya kwbangma tongo. Hwnkhe o jorao Kaitor rwmani abo se. Hwnkhe ang tabuk Dadu, dadu nung kwlai ble. Ha? Omo khwtwngno hwnkhe tabuk bairao karlainai, nokao khe phalainai ta. Baksa to live o nukkhwna, live o je nukmani obo oro kwrwi, omo hwnkhe vlog tisamani se. Iko media phaijak. Mwkhwtwng painai rok morok khe. Borok mwkhwtwng painai rok. Chwng media ya le. Chwng vlogger se. Tabuk hwnkhe phalnai. Acha, wngkha. Kure, kure. Oi, sabo engo. Kure. Ek. Dui, kuri dui. Yang tongkho hwnkhe bai ko kwbangma sai tongkho ta. Kintu je swkang manai, khayo. Sare. Khama. Manai. Ih, wati wang tong. Oi, manai. Phalai si siniya. Phalai si siniya. Mugui tong phalai siniya, mugui tong. Manai. Ha? 10. Manai 10. 15. Nang man bilang khai sini. Ai, kai di thangana. 15, ek, dui, dui, 20, 20, ek, dui, tin. Oi, manai te mor sungko. Manai, ha? Khokba, khokba. Khokba. Pas. Khokba. Ek, dui, tin. Ai, nei. Genda kwrwi kha. Puisa, puisa bai. Dail bai. Dail bai. Samui manmani. Khokba. Khokba. Pas. Soi da. Khokba. 10, 10. 10, ei. 10. 10 ek. Dui. Ei, wati ta manda buji. Dui. Tin. Dui, tin. Kajol. Ha, sabo. Yang ngai ko vlogger payo. Sabo. Ang se. Yang se. Ang se payo. Ih, ang san manai. Ai stoni wo. Mali aswk painai kwrwi. Ada mani wngya bai ang dulu. Dui, 15. 20. Ek, 20. Ek, dui, tin. Wngkha. 20. Ei, ya. 20 yang hode. Ai, 20 se 20 khambuk khambuk tongsa. 50. Tisa de. 50. Tisa de, bunyuk ya. Ek. 60. Ek. Dui, dui, 70. Ei. Dui, ek, dui, tin, wngkha. Ha? 50. Wan bahan bai, sampai di. 60. Ek, dui, dui, 60 wngkha. Dui, dui, tin. Oro kasai tongbaio. O ma, kas kago. Phare, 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 kau kaisa. Sita. Phare. Omo kaisa, ha? Omo khui ton ma tong. 20. Ek, 25. Ek, dui, 30. Ek, dui, tin. Yang suma. Suma 30. Suma 30. Bo yang bora se paya, yang bora payo. Yang ta tongkhuni ya marchen, tamo jan paino wansugwi tongkha, saimale ko. Kiriya, kiriya. 15, 15. Oi, busu ni saka ta mama, busu sadi busu. Khalai sigi sigi ne bole. Thalik busu. 10. 20 wngkhana le. 20. Ek, dui, dui, tin. Ne, sabo. Ha? Bisi sai miya bono. Ade, ha? Bisi sai miya bono. Haino. bai. Thepung bwchlwi rok bai chadi. Ek, dui, dui, tin. Wngkha. 10, 20, every kwlwi kwlwi. 25, 25 ek, 30, 30 ek, 35, 35 ek, 35. 15, 20, 30, ha? 35. Bazarok nus nukya bwla na. 40 nang kamo? 40. 40 ek, dui, 45. Ek, ek, 45 ek, dui, tin. Eko yago. 45, 45. 25, ek, dui, tin. 25 yango. 10 taka, 10 taka. 10. 10. 20, 20. 20. Paper no khokba tongo. 20. Ek, 25. Ek, 30. 30. 30 ek, dui, dui, tin. 20, 20, 20, 20, 20, ek, dui, dui, tin. Tamo mikhumu mo? Thaisungni, thaisungni mikhumu. Thaisungni da? Abo se. Tamo mikhumu? Ha? 30. 50, 50. 50. 50. 55. 60. 60. 65. 65. 70. 75. 70 ek. 75. 75 ek. 80. 85. 85 ek. Bazar pho maiya. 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 85. Jora tongkho. Ek, dui, 85 dui. Phan khe sasinai tin. 85 tin. Ei, yo muya bai ang thik. Muya tongo bari o. Muya wisana bagwi se. Are. Baba se paina mungjago. Oi, muya. 30 taka. 30. Abo girja no kai kwlang sinai. 30. Ek. 30 ek. Lagano utti rok ta kai di. 40. 45. 645. 645. 650. Aya, 650. Tamo kong khai hino. 645. 645. 300 jona ni bisi naikha. Dui. 300 jona ni bisi naikha. Tin. Samangkha. Samangkha. Price, price, high, obo high price ni ko. Paikha mama. Ma thani ya ko mama da. Oh. Thik paikha. Obo khe rimano. I omo rwdi omo kono jani. Motamuti tonai mo. 40 taka.